Grazie a tutti. eh invece te, Costantino a te ne chiamano, no Costante ti puro la posta al Paolo per calciare ma tu l'hai appena pulito vado a passare a provare dire, Sandro stava tranquillissimo in questo momento ma che invece è deficiente fammi fare questa lascia stare ma che te vuoi ribiattere ma che te vuoi ribiattere, chi me lo fa vedere ma fagliela, fagliela se si sente bene, fagliela ancora faccio un po' la meraviglia adesso ok no, ma però André André se la vedessi che vuoi scendere ma tutti i numeri, grazie il tempo no tu puoi scendere, no tu puoi scendere però vedi, c'era ragione a butto, devi sempre fare qualcosa di più non ti puoi scendere ma non ti puoi scendere non ti puoi scendere ma vedi, c'era da piedi questo andré ma guarda, svegli a Sandro questa è da lasciare ai posti guarda guarda questo è per te che non fai i giocchi e te, per il porto dublinimo porto i lovvio dublinimo i lovvio porto io mi preoccuperei ma brate che scarpe non fa male di Patera di Santero di Santero di Santero di Santero fammi un pezzo del breakdance tappolato fammi un pezzo del breakdance gira sud te stesso terno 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 bravissimo porto io stacca l'ultuk terno tosp tosp troppo e benessia Grazie